Uhe pelut berim jong ke Meghalaya ba MR Kharkrang mentang sengi la Pynkup Burom ki Lehkai Phutbolba Matlah jong Meghalaya Blind Football Club ki belawan ra Burom ki Jylla daga jingjap jongki ke Indian Blind Football Federation ke Bandriau bela pelong Chennai Tamil Nadu. Kani kenhun ke ra ke nam ladu belaisian kinti ki limpung Lehkai Football National Level jongki ba Matlah bela pelong hari India. Mentang sengi la Pynkup Burom ye kini Lehkai lam ki hikai jong kani kenhun duba Kharkrang haji dan ringkat ubah lari pi warjeri ubah no senyang ratba pat kenti wi babun kijing Lehkai khamtam kijing Lehkai kickboxing kelawan ra Burom ya ke Jylla ngatrai dan tips pangka existence gini ka blind football and but mentali khamtam ni class sing ini Meghalaya blind football club and the thing ka ngatrai bon ki lekin ki 1 kilong yeng rum dei bal da biang ka yo kot and Larakim laram don hiba kersan ki kan stom hai ki tingis ki don ka talent ki te ki don ka talent tamo long ka kata kersan ki bun ki liang kam don but kabikila man le mata there's a limit kabikila man le mata but gani ka publicity bala ai nget ba ki brio nangis khamat adin ki yo smooth pang jo gani ka tournament la job kham ta license nam ki mata ka di championship and then don mit te pang jo ki so the thing is gani ka publicity ki ai ki mata kan yarap iki bakin bu iki kata cakap ka nongrim ka ba kilap na ya chu khaman da dan bri hokmat ikulap no ingile chikadiam chikaman ma be ya ki garu teng ya batai dak tin garu ya khasi batai khasi mera batai farang da brokan satulot national da ya bel nam bel satura ya batai tin jam garu umur sedang serai ya dan garu ya ka right yang jakra saka left yang jakasi yang rabor yang kiri the ball yang rababo yang back kisang. Actually, we don't expect that we will be the champion because before going, we don't practice at all. Even single day we don't take time for practicing because we don't have enough money and we are far from each other. That's why we could not practice, but luckily we reached to the final and we are the one who champion.